Kogu selle Emajõe veevärgi projekti eesmärgiks oli viia maaelanike, külade, alevike, väikeste linnade elanike joogivesi vastavusse Eesti joogivee standarditega ja Euroopa Liidu joogivee direktiividega, samuti ka reovee direktiividega. Kui veel 3–5 aastat tagasi erinevates asulates said inimesed joogiks sobilikku vett, milles olid tõsi küll osad ained üle piirmäärade, siis tänaseks hetkeks on kõikides asulates tänu projektile joogivesi vastav kõikidele nõuetele. Samuti on inimestelt ära juhitud reovesi nüüd puhastatud sellisel kujul, et sellest oleks loodusele võimalikult vähe kahju. Ja kõike seda me oleme püüdnud teha siis võimalikult investeeringu ja hilisema ekspluatatsiooni efektiivselt. Seitse 8 aastat tagasi otsiti võimalusi probleemidele lahenduste leidmiseks, siis otsiti rahasid nii Eesti riigi fondidest kui ka oma teenuste hinnast, kuid oli selge, et tähtaegselt ei ole võimalik kõiki rajatisi rajada oma vahenditega ja leiti sobiv võimalus saada abirahasid Euroopa Liidust. 2004 aastal loodi aktsiaselts Emajõe veevärk 45 asula joogivee probleemide ja reovee puhastamise probleemide lahendamiseks. Ja tehti avaldus Euroopa Liidu ühtekuuluvusfondi komisjonile ning siis läbi suurte raskuste oleme me jõudnud nüüd nii hankemenetluste, projekteerimistööde ja ehitustega lõpule, et kogu see tegevusele ei tulnud väga lihtsalt, vaid kogu selle taga on suur töö ja sageli ka vaidlused teemal, miks seda joogivett ikka on vaja puhastada ja miks reovett on vaja puhastada ja miks torustik on vaja välja vahetada. Et kui ühest otsast inimesed saavad aru, et joogivesi on vajalik, oleks hea saada puhtana kätte, siis sageli sealmaal lõpeb ka inimeste arusaam ühisveevärgist ja pärast seda, kui vesi on kätte saadud, siis unustatakse ära, et on vaja seda reovett puhastada. Selle projekti kõige suuremaks väljakutseks oli see projekt ise, sest et kui see projekt loodi, siis oli väga palju skeptikuid, kes ütlesid, et see projekt ei saa mitte kunagi valmis, seda ei ole võimalik ellu viia. Et nüüd on läinud mõned aastad ja tegelikult võiks ütelda, et praktiliselt 100% planeeritud tegevustest on ellu viidud. Ja suurtele skeptikutele on näidatud, et on võimalik ka sellisesi suuri projekte läbi viia. Teine suurem väljakutse on muidugi see, et kogu seda süsteemi hallata ja korras hoida, et selle igapäevase töö nimel me ka siin töötame ja tahame ka näidata seda, et ka see on võimalik.